Гьуьрметлу чи атанвай дидеяр ва азиз тир мугьманар! Къенин чи кӀватӀ хьунин мана-метлеб лезги чӀалаз талукьарнавай мярекат тухун патал я. Чи мярекат заз Абидин Камилован «Лезги чӀал» шиирдин цӀарарилай башламишиз кӀанзава. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез ви вацӀук акахьда, хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чӀал булах я, куркурдивди авахьдай. Зи хайи чӀал лезги чӀал я. И шартӀуналди за дамахзава, вучиз лагьайтӀа зи хайи лезги чӀалахъ еке ва девлетлу, дегь заманайрилай гатӀуннавай тарих ава. Инсандин руьгьдин девлетрикай кьетӀен чка жуван хайи дидедин чӀала кьазва. Заз лезги чӀалан хъсандиз рахаз чир хьунин себеб ам я хьи, гьата кӀвале зи дидени буба лезгидал рахун я. Жуван хайи чӀал хъсандиз чир хьун гьар са инсандин ватанпересвилин, инсанпересвилин гьиссер артухарда. Зигьин кьатӀунара кьатӀунар хци ийида. Лезги чӀалан гуьрчегвал, адалатар, адан девлет, къуват, дамах, намус чаз лезги халкьдин чӀалан мисалрайни аквазва. Ингье абурукай са шумуд. Дидед чӀал виридалайни ширин чӀал я. Дидед чӀал эбеди япара авай лайлай я. Дидед чӀал тийижир инсан чӀехи бахтуникай магьрум я. Чи шаиррини дидед чӀалаз хъсан маналу шиирар кхьизва. Чна тербиячийри лагьайтӀа, чи ясли-бахчада авай, абурукай гзаф менфят къачузва шииррикай, махарикай. Чи гележег амукьун патал, чи руьгьдин къуватар гужлу хьун патал гилани несилдин вичин ватандашвилин бурж яз хайи лезги чӀал вирида хвена кӀанда. Гаф гуз кӀанзава ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин лезги тарсарин муаллим Селяхова Заира Назимовнадиз. Вири чӀаларин арада чаз багьа тир чӀал ава лезги чӀал. А чӀалал чна сифтегьан гафар лагьанва, адал чун жуванбурув агатзава, хайи тарих ва культура чирзава. Инсаният вилик фин паталди ада вичин тежриба несилрилай несилралди хайи чӀалал гун герек я. Жуван хайи чӀал чир хьун им инсандин еке бахтлувал я. Яц квахьайди квахьна, чӀал чидайдал гьалтнайтӀа лугьудай мисал гьавайда пайда хьайиди туш. Ражадуллагь Салманован шиирда лагьанвайвал, виридалайни девлетлу я лезги чӀал, агъзурралди гафар авай лугьудай, вучиз икьван девлетлу чӀал аваз чахъ, чи жегьилар акъатнава гуьнгуьнай. Гьар сада вич алай, вич яшамиш жезвай чкада эвелни-эвел дидедин чӀал хвена кӀанда. Гьуьрметлу дидеяр, эгер куьне куь аялриз хайи чӀал чир тавуртӀа, эгер хизан кӀвале, агьалияр хуьре хайи чӀалал рахун тавуртӀа, чӀал рекьида. Гьавиляй алай вахтунда чи сад лагьай везифа я дидедин чӀал хуьн. ЧӀал хвейидалай адетарни хуьз алакьда, медениятни. Эвер гузва къе за вири лезги диде-бубайриз, геж тахьурай, гьуьрметлубур, чӀал чира куь балайриз. Гьаниз килигна, къуй чахъ чӀалан устадар, чӀал кӀани инсанар мадни гзаф хьурай. Исятда чна нубатдин гаф гузва шаир, насигьатчи Саидгьасанов Сажидин Саиджамаловичаз. Гьуьрметлу ЦӀийи хуьруьн бахчадин къуллугъчияр ва чи светлый регьбер аваз, зун къе инал чалай а кьадар зун шад хьана хьи. Вучиз икьван шад хьана лагьайтӀа, за инал гьайидалай вилик чи КТВ-да элкъвей стол тухвана, и мукьвара, февралдин 21-да жезвай дидедин чӀаларин конференциядиз талукьарнавай столдихъ лагьана, килиг садра. Идалай виликди са 20 йисалай виликни килиг, исятдани килиг. Инал чи вилик экъечӀнавай гъвечӀи аялри чӀехи классра авайбуру чир тийидай формада хуралай лагьанва. Бес икьван азиз чи лезги чӀал, им кӀвалин къенени жуван аялрихъ галаз дидед чӀалал рахана, гьабур чир хьун зиян авач, хейлидикай хийирдилай артухан. Инал за лугьун авуна, яблоко лагьайла, чаз чизва ам ич тир чӀал. Но ам лезгидал ич лагьайла, им чаз артухан чирвални чизва. Но яблоко лагьайла, а кьадар сивер хьтин ширин дад жедач, даже хатӀ хтӀун тӀвар кьурла, сивин цӀаран яд гьикӀ къвезватӀа, дидед чӀалалди лагьай фу, фан дад къвезва, яд цин дад къвезва, Гьава лагьайла, михьи гьавадин гьисс ийизвай жува. ГьакӀ хьайила дидед чӀал, им гзаф играми чӀал я. И чӀалаз идалай виликди икьван фикир гузвачир. И фикир тагун себебда чун и йикъал атанвайди я. Бязи исятда хизанра лезги чӀалалди рахан тийиз, ам гьина герек къвезвайди я, урус чӀал садани къакъудзавай туш, иностранный чӀаларни чира, урус чӀални чир жедайди я. Сифтегьан бине аялдиз дидедин некӀедихъ галаз, и тӀебиатдин акъвазвай цихъ галаз атанвай лезги чӀал, ибур магьрум ийимир. Са чӀавузни куьне гьайиф къвемир аялрихъ галаз лезгидалди рахаз. Виликди лугьузвай тир Ленина хизанда, са базар, са юкъуз са чӀалал, муькуь юкъуз муькуь чӀалалди рахазвай тир, жуьреба-жуьре чӀалар чирна. Ну са чӀавузни Ленина тарсар гудай вахтунда урус чӀалал рахан тийиз жедачир, вучиз лагьайтӀа сифте дидед чӀал тир. Им хесин девирдани. Исятда захъ галаз зенг авуна рахай а вахтунда Фейзудин Нагъиева арза ийизва, лезги группада авай аялар бес кьадарда хьана, табасаранрал гьалтнавалда, гьабурухъ галаз табасаранра хьанзава, вучиз и йикъал чун атана, вучиз лагьайтӀа чна чи чӀал кваз кьун тавуна. Инал къачун чун, кьве патал хьанвай лезгияр, а пат Къуба патал лезгияр ава. Абур акӀ рахамир, чна акӀ рахамир, чна икӀ я, чна акӀ я, вучиз лагьайтӀа и чаравили чахъ са литература, са грамматика, са чӀал, са дин бинеда хьана, икӀ тӀварар хьанвай халкь я чун. ГьакӀ хьайила и патавай халкьдилай чешне къачузвайди я. И чешне къачунин чӀехи пай Яралиев хтана, гьадалай гуьгъуьниз Нариман Шамсудиновича квез аквазва, бязи муаллимри лугьузва хьи, яда ина авайди чи лезги чӀал хьана хьи, чандавай хьана, имандавай хьана дабурни ава. Вучиз лагьайтӀа гьакӀ лугьузвай муаллимдиз я урус чӀални акьван хъсан кӀанзавай туш, я вичин чӀални кӀанзавай туш. Вучиз лагьайтӀа чаз аквазва къунши районрай чалай чешне къачузвайди, чаз аквазва 2000 лагьай йисалай башламишна ЮНЕСКО-дин къарардалди къарар, месэла къарагъарнава, дидедин чӀалариз еке тир фикир гун. Гьамани Бангладешда са студент дидед чӀал патахъай рахай арада ам ягъайла, 52 лагьай йисуз, ну гьикӀ ятӀани халкь чӀалал атана, дуьньядин ихьтин гьукуматрин кьилер чӀалал атана, ЮНЕСКО-дин членри 1979 лагьай йисуз къарар кьабулна, дидед чӀалан 20 лагьай йисалай, 2000 лагьай йисалай башламишна чӀал чирзава. Им гила чаз и мукьвара жезвай конференцияни 21 лагьай конференция жезва. Квез аквазва хьи, и конференциядин гегьеншвал, идан сергьятар ачух жезва. Магьачкъала, Москвада, а паталай къунши районрай къвезва, чаз и чӀал чирун патахъай гзафбуру тарифарзава. ГьакӀ хьайила чна, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и аялрин бахчайрин коллективриз, вучиз лагьайтӀа сифтегьан кӀвалериз ийидай арада шиблетдиз, и чи бинедиз къван вегьедайла, гьам мягькемарна, гьам гьанлай башламишна кӀвалериз ийиз тавуна, нигагьна аниз артух фикир тагана руквад винел эцигайтӀа, керпичар чкӀидайди хьиз, идан бине лезги чӀалал, бине сифте-сифте и ясли бахчайра ава. Эгер гъвечӀи классра амаз таблица умножения чир тавуртӀа, чӀехи чир жедач. Заз кӀуьд кӀуьд 81 я чида, кӀуьд муьжуьд зун кьве рикӀе жезва, мад эцигиз ахчуз, вучиз лагьайтӀа аял чӀавуз гьам чирнавач. Чна исятда кӀараб тазазмаз, инсандин кьиле авай мефт тазазмаз кьабулнавай шейэр, ибур чаз яшлубур хьайилани чи рикӀел аламукьда. ГьакӀ хьайила, азиз тир аялрин дидеяр, азиз тир тербиячияр, квез минет ийизва за. Са чӀавузни дидед чӀалавай яргъал ийимир, дидед чӀал ширинра. Эгер вун халисан диде ятӀа, Гьа чӀал ширин хьайила, вун диде язни ширин жезвайди я. ТахьайтӀа, са бедре некени ма ви вуч зак гьахьвалда ихьтин зарафатар жезва. ГьакӀ хьайила заз гьар юкъуз иналай цӀийи хуьруьн школа, бахчадиз за шиир багъишна Света ваха, зегьмет чӀугуна Маина Саидовнади, куь аялри лугьун паталди музыка, мани арадал атана. Гимн хьанва. Ахпа гуьгъуьниз Чубарукриз за багъишна. Ахпа за Вини СтӀалрин школа, бахчадиз багъишна. Зун компьютердихъ галай постоянно, зун ина хъфенамазди, ксудалди, ана интернетдихъ алакъа ава куьн лагьайтӀа, заз суалар гузвайбуруз жавабар гана кӀанзава, цӀийи шей ава муькуьда. Гьа са вахтундани гьар юкъуз цӀийи шиир арадал татай кьвед-пуд, са юкъуз авач, ну чӀехи паяр заз квез интернетда квазвайбуруз аквазва хьи, чи аялри, инал гила 70 йисан еке тир сувар кьиле тухудай арада, аялриз, аялривай жакьван жедай, аялривай лугьуз жедай шей хьана кӀанда. ЧӀехи шаирди, чӀехибуру лугьузвай шиир аялдивай лугьуз жедач лагьайтӀани, ам адаз гзаф азаб гузва. ГьакӀ хьайила за ам кхьей арада, эцигайла интернетда, чан Сажидин муаллим, ажеб жедай гьавани хьанайтӀа гьадаз музыкадал лугьудайвал. ГьакӀ хьайила чна вирида чи акьалтзавай несил дуьз тербияламишна, дидед чӀал чирна, ватан чирна, диде-бубадин къадир чирна, вичин ватандин къадир чирна, ихьтин тербияламишайтӀа, за умудлу я, куьне куь аялрал дамахида, квехъ агалкьунар хьурай, дуьнья ислягь хьурай, куь аялриз еке тир бахтар бахшрай Аллагьди. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, бубадин чӀал, зи гуьзел чӀал, зи лезги чӀал. Сифте я заз диде лагьай, играми тир зи багъри чӀал. Хуьх жуван чӀал, девлет я ам, руьгьдин къуват, суьрсет я ам. ЧӀалал лезги рахух, дустар, за квез гузвай къимет я ам. Асегь мегьман лувар я чун, чун ватандин аялар я, гележегдин хиялар я. Гьар маса са мурад я чун, чи уьмуьрда лап шад я чун. Лап хъсандиз кӀелда чна, викӀегь ксар хьун паталди, чи дидейрин, бубайрини баркаллу тӀвар хуьн паталди, чӀехибурун вили нуькер хуьн тир лувар я чун. Бахтаварди чӀехи жезвай чи ватандин лувар я чун. Шиир кӀелда лекь чи ясли-бахчадин тербиячиди Магомедова Эльнаради. Гафар Седакъет Керимовадин «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, дагъди шинел муг ийидай, чаз къуншиди лекь лагьана, цаван юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьана чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар гана чаз, иви хъваз гьазур. Чаз садани тӀиб лагьанач, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичелни кваз кьару, такабурлу. Ингье, ажуз акур чӀавуз, хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла, чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанвани, я лезгияр? и дуьньядиз чун лекьер хьиз атун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил винелаз къекъвен герек, итимвилихъ галкӀвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Дуьньядин винел виридалайни багьа шей дидедин чӀал я. Дидедин чӀал чаз дидедин никӀедихъ галаз, дамара авай ивидихъ галаз, кьиле авай мефтӀедихъ галаз бахшнавай багьа тир затӀ я. Заз зи куьруь суьгьбет шиирдалди давамариз кӀанзава, буюр, яб акала. СтӀал Муслимат. ЧӀал гадармир миллетдивай жеда куьн. Гьарай эллер эвернай квез, Эмина, ахвар ятӀа эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икьраб хьана туьтуьна, бубад ватан арха течиз жеда куьн. Хъсан кар тир дуьньяда авай гьар жуьре, чӀалар вири чидайтӀа бахт тир еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке, гатӀунмайбурун миллетдивай жеда куьн. Сад лезги гаф кьвед урусдал рахайла, шад жемир квез, эхь, ун да-нет лагьайла. Дидед чӀалан арха течиз тахьайла, стха маса гудай йикъал къведа куьн. Хуьр гадарна акъатайла шегьердиз, элкъвез пехърен Керекулдин тегьердиз, чаз лезги чӀал чидач лугьуз иердиз, миллет квахьай, бес гьибурукай жеда куьн. Гьуьрметлу мугьманар, квез виридаз чухсагъул, атана инал чи мярекатда иштирак авунвай. Сажидин Жамалович, квез чухсагъул, атана чи мярекатда иштирак авунвай. ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин муаллим Селяхова Заира Назимовнадиз чӀехи тир чухсагъул, чи мярекат кьиле тухуз куьмек гайи. Чи патай Заира Шехьзадиз благодарность. Гьа иналди чна чи мярекат акьалтӀарзава. Куьн вири сагъ хьуй.